Je la regardai droit dans les yeux, mon cœur battant comme un tambour de flamenco déchaîné. Et je lâchai les mots qui allaient tout détruire. Coralie. Je t'aime. Pas comme une amie, mais comme une femme aime une autre femme. Ses lèvres tremblèrent. Et avant qu'elle ne puisse répondre, une gifle claqua sur ma joue, résonnant dans la rue déserte de Montmartre comme un coup de tonnerre. À cet instant, je sus que ma vie, si soigneusement construite sur des mensonges, venait de s'effondrer en un seul aveu. Dans les rues animées de Paris, où l'air porte encore l'odeur du pain frais et des croissants du matin, je me souviens de cette première rencontre avec Coralie. J'étais assise à une terrasse de café place des Vosges, feignant d'être absorbée par un roman de Marguerite Duras. Mais en réalité, je l'observais du coin de l'œil. Elle, avec ses cheveux blonds coupés courts, comme une muse de Picasso, et ses yeux verts qui capturaient la lumière du soleil automnal. J'avais 25 ans. Fraîchement arrivée de Séville où mes parents, immigrés espagnols, m'avaient élevée dans une maison imprégnée de passion andalouse. Mais j'avais fui pour Paris, cherchant une liberté que l'Espagne conservatrice ne m'offrait pas. Pourquoi feignais-je la sensibilité? Parce que je savais qu'elle aimait ça. Coralie, professeure de littérature à la Sorbonne, parlait toujours des âmes poètes, des cœurs fragiles qui vibraient au rythme des vers de Baudelaire. Moi, Émilie, j'étais tout le contraire, une pragmatique, une battante forgée par les disputes familiales explosives, où les cris se mêlaient aux sanglots comme dans un drame de Lorca. Mais pour l'approcher, je jouais le rôle. Oh! Ce poème me touche tellement. Il parle de l'amour perdu. N'est-ce pas? Disais-je, en forçant une larme à perler au coin de mon œil. Elle souriait, touchée. Et nos conversations s'allongeaient. Des heures à débattre de l'existentialisme autour d'un verre de vin rouge. Au fond de moi, un tourbillon rageait. Pourquoi cette comédie? Parce que j'avais peur. Peur de ce que je ressentais pour elle. Ce feu qui brûlait en moi depuis l'adolescence. Quand j'avais compris que les garçons ne m'attiraient pas, mais que les courbes douces d'une femme pouvaient me faire trembler. Mes parents, catholiques fervents, m'avaient élevé dans l'idée que l'amour était sacré. Entre un homme et une femme. Émilie, tu trouveras un bon mari. Comme ta mère l'a fait. Me répétait-il. Mais je suis une fille. Et tout changea quand je croisai le chemin de Coralie. Ce jour-là, au café, elle s'assit à ma table par hasard, ou peut-être par destin. Excusez-moi. La place est libre? Sa voix était douce, comme un murmure de la Seine. Je hochai la tête, le cœur en ébullition. Nos rencontres devinrent régulières. Nous marchions le long des quais, parlant de tout et de rien. Elle me confia ses rêves, écrire un roman sur les amours interdites au XIXe siècle. Inspiré par George Sand. Moi, je mentais sur ma vie. Je disais être une artiste en herbe, sensible aux beautés du monde, alors que je travaillais comme serveuse dans un bistrot, économisant pour des études que je n'osais pas poursuivre. Tu as une âme si profonde, Émilie, me dit-elle un soir, sous les lumières des Champs-Élysées. Je rougissais, mais intérieurement, je me haïssais pour ce mensonge. Était-ce de l'amour naissant? Ou juste une fascination? Je ne savais pas encore. Mais chaque regard qu'elle posait sur moi allumait une étincelle.
Puis vint le premier conflit. Un après-midi pluvieux, nous nous réfugiâmes dans un musée. Devant un tableau de Monet, elle me prit la main innocemment. Mon pouce accéléra. Et je la retirai brusquement. Qu'y a-t-il ? demanda-t-elle. Surprise. Je balbutiai une excuse, rien. Juste. Un souvenir douloureux. Mais en moi, la tempête faisait rage. Comment pouvais-je lui avouer que ce contact m'électrisait ? Que je rêvais de l'embrasser ? Que j'étais terrifiée par ce que cela impliquait ? Ce soir-là, seule dans mon petit appartement de Belleville, je pleurais. Pourquoi suis-je comme ça ? me demandais-je. Mes origines espagnoles, avec leur passion ardente, me poussaient à l'action. Mais la peur française, plus subtile, me retenait. C'était le début d'une guerre intérieure. Nos amitiés s'approfondirent. Coralie m'invita chez elle. Un appartement haussmannien avec vue sur la tour Eiffel. Là, elle me parla de son passé, une enfance en Bretagne, des parents libéraux, mais un fiancé qu'elle avait quitté parce qu'il était trop possessif. Je cherche quelqu'un qui comprenne mon âme, confia-t-elle. Mon cœur se serra. Étais-je cette personne ? Mais je gardais le silence sur mes sentiments, feignant l'empathie. Tu mérites le meilleur, Coralie. Intérieurement, je bouillonnais, pourquoi ne pouvais-je pas être honnête ? La réponse était simple, la société, ma famille, et cette peur viscérale du rejet. Un jour, elle me présenta à ses amis lors d'une soirée. Parmi eux, un homme charmant, Antoine, qui flirta avec moi. Coralie rit. Mais je vis une ombre dans ses yeux. Était-ce de la jalousie ? Ou imaginais-je ? Ce soir-là, rentrant chez moi, je me torturais, si elle savait la vérité. Me regarderait-elle encore ? Mes nuits devinrent agitées, remplies de rêves où je l'embrassais, puis où elle me repoussait avec horreur. La sensibilité que je feignais devenait réelle, car l'amour me rendait vulnérable. Bientôt, un secret plus sombre émergea. J'appris par hasard que Coralie avait eu une relation avec une femme à l'université, mais qu'elle l'avait cachée, par peur du jugement. Cela me donna de l'espoir, mais aussi de la rage. Pourquoi ne me le disait-elle pas ? Étais-je pas digne de confiance ? Mes pensées tourbillonnaient comme un ouragan. Peut-être qu'elle attend que je fasse le premier pas, me disais-je. Mais la peur l'emportait. Ainsi se terminait cette phase innocente, laissant place à des doutes plus profonds. Les jours suivants, mon masque commença à craqueler. Coralie et moi passions de plus en plus de temps ensemble, nos promenades se transformant en confidences intimes. Un soir, au bord de la Seine, elle posa sa tête sur mon épaule. Émilie, tu es la seule qui me comprenne vraiment. Mon cœur explosa, mais je restai figée. Pourquoi ne pouvais-je pas lui dire ? Parce que le mensonge était devenu mon bouclier. Je prétendais être cette amie sensible. Mais au fond, j'étais une tempête d'émotions refoulées, héritée de mes racines espagnoles où l'amour est une danse mortelle entre désir et destruction. Puis vint la trahison involontaire. J'avais gardé contact avec ma famille à Séville. Ma mère m'appela un jour, insistante, Émilie. Quand vas-tu nous présenter un fiancé ? Je ris nerveusement. Mais au fond,
Cela me rongeait. Pour apaiser mes parents, j'inventai un mensonge, je leur dis que j'avais rencontré un homme. Antoine. Celui de la soirée. Mais le destin est cruel. Coralie. Par coïncidence, entendit une conversation téléphonique où je décrivais cet Antoine comme mon amour. Elle pâlit. Émilie. Tu ne m'as rien dit, accusa-t-elle, les yeux emplis de douleur. Je balbutiai, ce n'est rien. Juste pour calmer ma famille. Mais le mal était fait. Elle se sentit trahie. Comme si notre amitié n'était qu'une façade. Intérieurement, je hurlais. Comment lui expliquer que ce mensonge protégeait mon secret plus grand? Que je l'aimais. Elle. Et non un fantôme masculin? Mes nuits devinrent des tourments. Je me rappelais les histoires de ma grand-mère. Des amours passionnés finissant en tragédie. Comme dans un opéra de Bizet. L'amour vrai demande du courage? Me disais-je. Mais le courage me fuyait. Coralie s'éloigna légèrement. Prétextant du travail. Nos rencontres se firent rares. Et chaque silence pesait comme un reproche. Pour reconquérir sa confiance, je l'invitai à un spectacle de flamenco. Rappel de mes origines. Dans une petite salle sombre de Paris, les danseurs tapaient du pied avec fureur, leur corps exprimant la rage et la passion. Coralie fut captivée. C'est si intense. Comme toi. Émilie. Ces mots me transpercèrent. Pendant l'entracte, je faillis tout avouer. Mais une peur panique m'arrêta. Et si elle me rejetait, pensai-je. Au lieu de cela, je parlais de mon enfance en Espagne, des fêtes où l'amour se déclarait en public, mais où les secrets familiaux pourrissaient en silence. Bientôt, un nouveau conflit surgit. Antoine réapparut, invitant Coralie à un dîner. Elle accepta. Par dépit peut-être. Quand elle me le raconta, une jalousie brûlante m'envahit. Pourquoi lui, rageais-je intérieurement. Parce que je suis lâche. Je l'encourageais faussement, il semble gentil. Mais en moi, un volcan entrait en éruption. Ce soir-là, je marchais des heures sous la pluie, me maudissant. Tu es une hypocrite? Émilie. Tu feins la sensibilité. Mais tu es une lâche. La situation empira quand Coralie me confia qu'Antoine l'avait embrassée. C'était agréable. Mais pas comme avec toi. Attends. Quoi? Ces mots étaient ambigus. Avec moi, demandai-je. Le cœur battant. Elle rougit, non. Je veux dire. Nos moments ensemble sont plus profonds. Un espoir naquit. Mais aussi une confusion. Était-elle en train de tester les os? Ou étais-je en train de projeter mes désirs? Mes pensées devinrent obsessionnelles, elle ressent peut-être la même chose. Mais mon mensonge nous sépare. Puis, un appel de ma mère, elle voulait venir à Paris. Rencontrer cet Antoine. Panique totale. Je dus inventer plus de mensonges, impliquant Coralie sans le vouloir. Quand elle l'apprit, sa fureur explosa. Tu m'utilises pour tes mensonges familiaux, cria-t-elle dans un café. Les clients nous regardèrent. Mais je m'en fichais. Non. Coralie. C'est pour te protéger.
nous protéger. Mais elle partit en larmes. Intérieurement, je m'effondrais, j'ai tout gâché. Mon amour pour elle est pur, mais empoisonné par la peur. Pour me racheter, je lui écrivis une lettre. Feignant toujours la sensibilité, ma chère Coralie. Pardonne-moi mes silences. Mon cœur est plus complexe que je ne le montre. Elle répondit. Mais distante. Nos retrouvailles furent tendues, chargées d'une électricité nouvelle. Lors d'une promenade au jardin du Luxembourg, elle me prit la main. Cette fois, je ne la retirai pas. Émilie, dis-moi la vérité. Y a-t-il quelqu'un dans ta vie? Demanda-t-elle. Mon esprit hurla, toi. Mais je murmurai, personne. Le mensonge grandissait, comme une ombre menaçante. À ce stade, mes émotions étaient un chaos. La passion espagnole en moi exigeait l'action, mais la prudence française me retenait. Quand vais-je craquer, me demandais-je. La réponse vint bientôt, dans un tourbillon de révélations qui allait tout changer. La tension montait comme un crescendo dans une symphonie de malheur. Ma mère arriva à Paris, insistante pour rencontrer cet Antoine fictif. Je paniquai et demandai à un ami de jouer le rôle. Mais le destin, ce farceur cruel, fit que Coralie nous croisa au restaurant. Elle vit l'ami m'embrasser sur la joue, et son visage se décomposa. Émilie. C'est lui, demanda-t-elle plus tard, la voix tremblante. Je niai. Mais trop tard, la méfiance s'installa. Pourquoi tant de secrets, accusa-t-elle. Intérieurement, je me lacérais, parce que je t'aime. Idiote. Et que cela pourrait tout détruire. Mes conflits intérieurs s'intensifièrent. Chaque nuit, je revivais des souvenirs d'Espagne, les processions de Semana Santa, où la douleur divine se mêle à la passion humaine. Mon amour pour Coralie est-il un péché, me torturais-je. Non. Mais la société le rendait-elle. Coralie, de son côté, semblait confuse. Elle annula un rendez-vous avec Antoine, prétextant me voir. Tu es plus importante? Dit-elle. Ces mots allumèrent un feu en moi. Mais aussi une rage, pourquoi jouions-nous ce jeu? Puis vint la révélation choc. En fouillant par accident dans son appartement, j'y étais pour arroser ses plantes. Je trouvai une lettre ancienne d'une femme nommée Sophie. Ma chérie Coralie. Notre amour était interdit. Mais vrai. Mon monde s'effondra. Elle avait aimé une femme avant. Pourquoi me le cachait-elle? La jalousie et la trahison m'envahirent. Elle me ment. Comme je lui mens. Pensais-je. Confrontation inévitable. Je l'attendis chez elle, la lettre en main. Quand elle rentra, je la brandis, explique-toi. Elle pâlit. Puis pleura. C'était à l'université. Sophie m'a brisé le cœur en partant pour un homme. J'ai juré de ne plus aimer une femme. Ces mots me transpercèrent. Alors, notre amitié. Balbutiai-je. Elle hésita, plus que ça. Mais j'ai peur. À cet instant, mon masque tomba partiellement. Moi aussi. J'ai peur. Coralie. Parce que je. Mais je m'arrêtai. Lâche encore.
La dispute éclata. Tu es hypocrite? Émilie. Tu parles de sensibilité. Mais tu caches tout. Cria-t-elle. Je ripostai, et toi? Tu n'y t'en passais? Les mots volèrent comme des poignards. Intérieurement. Je hurlais, dis-le. Avoue ton amour. Mais la peur l'emporta. Elle me chassa. Et je partis en larmes. Seule. Je me maudis, mon héritage espagnol me pousse à la passion. Mais ici, en France, on étouffe les sentiments. Les jours suivants furent un enfer. Ma mère, sentant ma détresse, pressa, dis-moi la vérité. Lija. Pour la première fois. Je craquai, maman. J'aime une femme. Son silence fut assourdissant. Puis elle pleura, Dio mio. Qu'avons-nous fait de mal? Elle repartit pour Séville. Me laissant avec un ultimatum, choisis la famille ou cette folie. Mon cœur se brisa. Perdre Coralie ou ma famille? Le choix était impossible. Coralie me contacta. Repentante. Nous nous retrouvâmes au Pont des Arts. Pardonne-moi. Émilie. Mon passé m'effraie. Elle avoua, quand je suis avec toi. Je ressens quelque chose de profond. Mon pouls s'emballa. Comme de l'amour, osai-je. Elle hocha la tête. Timide. Mais alors? Pourquoi hésiter? Parce qu'elle avait un secret plus grand, elle était fiancée en secret à Antoine? Pour plaire à sa famille conservatrice bretonne. La trahison me frappa comme un coup de foudre. Comment as-tu pu, hurlai-je intérieurement. À voix haute, tu me mens depuis le début. Elle pleura, c'était avant de te connaître vraiment. Mais la rage l'emporta. Je partis. Le cœur en miettes. Elle m'a trahi. Comme Sophie l'a trahi. Mes pensées devinrent sombres, vengeance. Ou pardon? La passion en moi exigeait la confrontation finale. Le climax approchait. Comme une corrida où le taureau et le matador dansent avec la mort. Seul dans mon appartement, je ruminais la trahison de Coralie. Fiancée à Antoine? Comment a-t-elle pu me laisser espérer? Mes origines espagnoles amplifiaient tout, l'amour n'était pas tiède. Il était feu et sang. Mais sans violence. Juste une douleur lancinante. Je décidai de l'affronter. Pour de bon. Je l'invitai à un dîner chez moi. Prétextant une réconciliation. Elle vint. Élégante. Mais les yeux rougis. Émilie. Je suis perdue. Nous mangeâmes en silence. Puis je lâchai, dis-moi tout sur Antoine. Elle confessa, le mariage était arrangé par sa famille. Pour des raisons financières. Mais je ne l'aime pas. C'est toi qui hantes mes rêves. Ces mots me déchirèrent. Alors pourquoi continuer, demandai-je. La voix brisée. Parce que la peur. Sa famille. Pieuse. La renierait. Comme la mienne. Nous étions miroirs l'une de l'autre. Intérieurement. Je bouillonnais, nous pourrions nous battre ensemble. Mais elle hésitait. Puis, dans un élan, elle m'embrassa sur la joue. Tendrement. Mon cœur explosa. Coralie. Je t'aime. Les mots sortirent enfin. Elle recula. Choquée, quoi? Puis,
Larmes, moi aussi. Mais c'est impossible. La dispute fut épique. Impossible? Parce que la société nous dicte, criai-je. Elle riposta, et ta famille? Tes mensonges? Nous nous jetâmes nos vérités au visage, mon faux Antoine. Son passé avec Sophie. Nos peurs mutuelles. Tu feignais la sensibilité pour m'approcher, accusa-t-elle. Vrai. Et toi? Tu caches ton amour pour les femmes. Répliquai-je. Les larmes coulèrent. Mélange de rage et de tendresse. Au milieu du chaos. Un moment de vérité, nous nous enlaquâmes. Tremblante. Pourquoi est-ce si dur, murmura-t-elle. Intérieurement. Je priais, donne-moi la force. Mais le téléphone sonna, Antoine? Demandant confirmation du mariage. Coralie pâlit. Je dois choisir. Mon monde s'effondra. Choisis-moi. Suppliai-je. Elle hésita. Puis, je ne peux pas. Pas encore. La trahison culmina quand je découvris qu'elle avait vu Antoine ce soir-là. Jalouse. Je la suivis, erreur fatale. Je les vis s'embrasser chastement. Mon cœur se brisa. Confrontation immédiate, traîtresse, hurlai-je dans la rue. Elle pleura, c'était un adieu. Mais le doute s'installa. Intérieurement. Je me déchirais, l'aime-t-elle vraiment? Où est-ce moi? Ma famille appela, ultimatum renouvelé. Reviens en Espagne? Oublie cette folie. Pression insoutenable. Je confiai tout à une amie. Qui conseilla, suis ton cœur. Mais quel cœur? Celui qui saignait pour Coralie? Les nuits devinrent cauchemars, rêves de perte? De solitude. Si je la perds. Je me perds. Enfin. La décision. J'écrivis à Coralie, rencontrons-nous une dernière fois. Au Sacré-Cœur. Sous les étoiles. Je lui dis, je pars pour Séville si tu ne choisis pas nous. Elle pleura, je t'aime. Émilie. Mais la peur. Puis. Miracle ou tragédie, elle rompit avec Antoine par téléphone. Devant moi. Pour toi. Nous nous embrassâmes chastement. Mais avec passion. Mais était-ce la fin? Non. Ma mère apprit tout. Et le scandale éclata. Lettre haineuse, tu n'es plus ma fille. Douleur infinie. Coralie me soutint. Mais ses propres doutes ressurgirent. Et si c'était une erreur, murmura-t-elle. Mon esprit criait, non. Mais la réalité frappait. L'apogée des émotions me submergea comme une vague océanique, balayant tout sur son passage. Après la rupture de Coralie avec Antoine, nous vécûmes des jours euphoriques, mais fragiles. Nos promenades à Versailles, main dans la main, étaient des oasis dans le désert de nos peurs. Je t'aime. Émilie. Murmurait-elle. Mais intérieurement, je tremblais, et si la société nous brisait? Mes racines espagnoles me poussaient à la rébellion. Mais la réalité française, avec ses normes subtiles, nous oppressait. Puis vint le backlash familial. Ma mère, furieuse, vint à Paris. Confrontation dans mon appartement, comment oses-tu? C'est contre nature, cria-t-elle. Je ripostai. Larmes aux yeux, l'amour n'a pas de genre?
Maman. Elle pleura. Rappelant nos traditions, en Espagne. La famille est tout. Coralie. Présente. Défendit, madame. Votre fille est merveilleuse. Mais ma mère partit. Me reniant. Douleur viscérale, j'ai perdu ma famille pour elle. Était-ce juste? Coralie affronta les siens en Bretagne. Appel déchirant, ils me haïssent. Elle rentra brisée. Peut-être devrions-nous arrêter. Mon cœur se serra, non. Nous nous battons. Mais ses doutes grandissaient. Intérieurement. Je rageais, après tout ça. Elle hésite. Une dispute explosive suivit, tu me trahis encore. Accusai-je. Elle, j'ai peur de te perdre. Mais plus de nous perdre. Le point de non-retour, un article dans un journal local sur les amours modernes. Nous citant anonymement via un ami indiscret. Scandale. Coralie paniqua, ma carrière est finie. À la Sorbonne. Des rumeurs. Moi. Je perdis mon job au bistrot. Isolement total. Pourquoi l'amour doit-il être puni, hurlai-je en moi. Nous nous réfugiâmes l'une chez l'autre. Mais la tension montait. Dans un moment de vulnérabilité. Coralie avoua, Sophie m'a quittée parce que je n'étais pas assez courageuse. Ne me force pas à répéter l'erreur. Larmes mutuelles. Alors. Choisissons-nous. Implorai-je. Elle hocha la tête. Mais incertaine. Mes émotions culminèrent, amour. Rage. Désespoir. Si elle part. Je meurs. La résolution vint inopinément. Lors d'une manifestation pour les droits LGBT à Paris. Nous marchâmes ensemble. Foule solidaire. Coralie prit le micro, j'aime une femme. Et je n'ai plus peur. Applaudissements. Mon cœur gonfla. Puis. Elle me demanda en mariage symboliquement. Oui, criai-je. Mais la vie n'est pas un conte. Ma mère rappela. Repentante, j'ai réfléchi. L'amour est l'amour. Réconciliation partielle. Celle de Coralie suivit. Nous déménageâmes en Provence. Loin des jugements. Notre amour, forgé dans le feu, devint plus fort. Pourtant, les cicatrices restaient. Avons-nous gagné, me demandai-je. Oui. Car nous avions choisi la vérité. L'humanité triomphait, dans la passion. Il y a de la beauté. Même dans la douleur. Coralie et moi. Main dans la main. Regardions l'avenir. Sachant que l'amour, même interdit, pouvait guérir.